datayo ket di napay ammo. Di kaya tasawen di may parit nga aya. Uray di dananawaya ket awan di biyang danula ket di taagrag sakda. Ket no intay utuben ay dakkel abidot. Iti biyang tinamarswa ti langit ken daga. No agbasul ka ken kuana urayem ti panusa na panunutem kumati ibungana. Di basul nga ayan rumbeng amarakrak taawan magana saan anaimbag uray nun nasakit ituram ti pait tadi kanto agragsak iti basul nga ayan. Ket no intay utuben ay dakkel abidot. Iti biyang tinamarswa ti langit ken daga. No agbasul ka ken kuana urayem ti panusa na panunutem kumati ibungana. Di basul nga ayan rumbeng amarakrak taawan maganap saan anaimbag uray nun nasakit ituram ti pait tadi kanto agragsak iti basul nga ayan tadi kanto agragsak iti basul nga